Los últimos segundos hemos estado repitiendo. Moja ricetta cinciaria, questa insegna. Entonces, buenísimo. Cuando yo vi a esa piñera, estaba viendo a lo que se no sabe, se acabó. Lo que pasa es que no se te sale nunca. Son personas, la prisa, la cosa, pero el que me gusta verlo, la chévere.